Witaj. Co robisz? No, again lang. One more. Last. There's a lot of mosquito. Okay. Witaj. Co robisz? Zapraszam lab. Tak, zapraszam, no ale but you have to say that in one sentence, babe. I just... Witaj, co robisz? Zapraszam na live'a o 8. Okay, go. No. Witaj. Co robisz? Zapraszam na live'a o 8. Salamat guapa, so we zapraszamy na live'a o 8, a tutaj jesteśmy właśnie na plantacji. What is this? Dragon fruit. Dragon fruit, tak, dragon fruit właśnie rośnie, żebyście sobie zobaczyli, to wam pokażemy. I tak właśnie wygląda Janinka. Zapraszamy o 8. O 8 zapraszamy na live'a, tak? Na live'a. Na live'a, okej. Salamat.